Astagfirullahalazim. Tawuran-tawuran manga kalian ko? Lai cakak-cakak manga kalian kini ko? Awak ko umat baragama, ndak buliah bacakak-cakak doh. Alangkah baiknyo awak badamai, udah ka puaso. Nampak bali tarhap tang. Woi, bololok juo lai. Alah, maaf-maafan kalian lai, urang ka puaso, ndak elok wak diko doh. Angek hari dah, hari partamo puaso se lah, lawan juo angek hari. Ini narako lah, iyolah angek. Ih, juo angek bana. Awak jan suko narako, lawan puaso hari juo. Malawan. Haruslah. Tahu. Allah. Kan basuah nak? Lai, lai. Oh, kan basuah. Lai lah. Pak. Solat dulu lah. Nak solat bang, nak tarimo puaso awak tu. Hah? Nak lai? Solat. Yo. Allah. Dah lah. Eh, lamo urang. Baliak lah. Ayo, ah. Woi, langang tu. Lah, makan ah. Kau lah. Ah, makan mangang ko. Nak puaso ang doh. Puaso lah, Den, ya. Ah, makan saketek lo, bia tahan bia buko ah. Eh, ya. Yo, nak. Dah dagiang lah, dah dagiang. Yo, yo, yo. Dagiang mah. Alhamdulillah. Tahan kan? Dia tahan parik ni, deh. Ah, boleh. Tahu, tahu. Tahu. Tahu, tahu. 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 Tahu dah? Indak. Eh, mati kau iko lah. Woi, baru puaso ni, lamak bana, semangat lah. Woi, semangat lah, baapo? Woi, ancam main ang jo den, sero ah. Oh, ang palitak baru puaso ari ko nyo litak ang jo den mah. Aden samangat. Woi, ang samangat lah, caliak den. Caliak den, samangat, caliak den. Pak. Pak. Ya, apa jauh? Tahu. Deh, nak ado semangat baa kalian. Deh, eh. Dalam deh. Waktu, waktu, waktu. Dalam lah.